Hello guys, poila sobke salam janai di ase. Aji toh hoile toh PM Kisan, PM Kisan, PM Kisan koi kena moikhan koi thaka toh hoile etu ketia date te release kuribo, etu opor te ami apni khan ke short te etu pohonchai dibole mon ase. Etu karne etu release ketia hobo detail para koi dibo. Official website te kuntu din te release kuribole ase, etu sabo. Yate Google khuli kena PM Kisan likhibo, aro tate search kuri kena niche te PM Kisan Samman Nidhi koi kena etu page khulibo. Description te di dibo etu link tu, ena kurina click kuribo. Ena click kura piche te official website eneka khulibo. Takhan para dia hisab te official website te notification announcement di kena ase ki 18 installment toh 5th October 2024 te release kuribo koina ase. To yate apni khan sabi, Honorable Prime Minister will release the 18th installment of PM Kisan scheme on 5th October 2024 koi kena yate official website te notification eneka di kena ase, announce kuri na ase. Etu karne yate poila laga video te bi ami apni khan ke koi thakishe, etu release kura date toh ketia announce kuribo najane, hoile bi etu age te apni khan toh e-KYC toh clear kurina thakibi, aro bank account toh update kurina thakibi, aro DBT link kurina thakibi koi kena apni khan ke hodai ami video bana time te ena koi thaka ase. Osor te ahi jaise, 5th October 2024 te release kuribo. Tate ki ase koile toh, apni laga account DBT link nai koile toh etu napabo, aro e-KYC kura nai koile napabo. Etu karne apni khan para tak etu toh check kuribo kile etia only 10 days left ase etu release nokura age te. Etu para apni khan official website te know your status koi kena thakibo. Poila la video te ami etu know your status laga kotha bi already apni khan ke koi kena ase. Poila la video te know your status te check kuri kena tate etu khulibo. Know your status khuli kena tate apni khan laga details tu sob detail tu tate pabo, personal information aro tate ki ase, eligibility status aro latest installment, etu khan sob tu apni khan ke tate khulile pai jabo. Aro yate latest installment etu eligibility te FTO tu no koina thakishe koile etu problem ase, eneka apni khan ke poila laga video te bi koishe. Etu ketia yes hobo, etu piche te apni laga payment tu rupees 2000 tu pabo. Etu karne apni khan etu khan sob tu clear thakibi, e-KYC ready thakibi, e-KYC DBT link khan tu koina etu bi apni khan ke koi dia ase. Kile koile ami khan rukhi thaka, etia 4 months rukhi kena aha toh etu pa nai koile toh, etu e-KYC ready thaka nai, DBT link kura nai koi kena etu napaise koile toh ami khan sob toh loss ase. Etu karne etu release nokura age te apni khan aro ajikali major te hoile bi apni khan la account toh check kuribi, ena koina apni khan ke etu bi koi dia ase. Yate koa nishina, Honorable Prime Minister will release the 18th installment of PM Kisan scheme on 5th October 2024 te release kuribo koina already announce kurina aro notification dikena thaka etu apni khan ke official website laga dekhai dia ase. Aro time evening te na morning te ketia release kuribo, ekta button ke dabaise koile etu release hoi jai, sob laga bank account te etu tu credit hoi jai. Etu karne etu bank account te credit hua time takhan pra poila toh evening aro morning, nohole 12 noon, nohole 4 PM eneka khan, 5 PM eneka khan di thakishe. Etia tak time toh dia nai, hoile bi time toh ketia dibo, etu la toh moi next video te loi ani dibo. Hoile bi aji toh hoile toh 18 installment toh 5th October 2024 te release kuribole ase koina official notification aro official announce kura etu hi loi ani di ase. Etu karne time toh ketia dibo, etu toh moi next video te ani dibo. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aji karne imani. For more update, sai thakibi The Naga Tech.